Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. 102 ӕфсӕддонӕй фылдӕр абон ард бахордтой кадимӕ кӕй ӕххӕст кӕндзысты се фсӕддон службӕ. Уӕрӕсейаг цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы цытджын церемонимӕ фӕуазӕг нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли дӕр ӕмӕ ӕфсӕддонтӕн загъта ӕнтысты фӕндиӕгтӕ сӕ дарддӕры службӕйы. Абон цыппӕрӕм гвардион ӕфсӕддон базӕйы цытджын ӕгъдауӕй уагъд ӕрцыд ӕфсӕддон ардбахӕрд. Уырдӕм фӕуазӕг сты нӕ республикӕйы президент Бибылты Анатоли ӕмӕ хъахъхъӕнынады министр Гассеты Ибрагим. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг арфӕйы ныхӕстӕ загъта ӕфсӕддонтӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, уыдон сӕ райгуырӕн бӕстӕ кӕй нӕ фӕхудинаг кӕндзысты ӕмӕ стыр кадимӕ кӕй сыххӕст кӕндзысты се фсӕддон хӕс. Я хочу обратиться к тем солдатам, принявшим присягу, которые недавно служили в Министерстве обороны Республики Южная Осетия. Именно в рамках соглашения и выстраивания единого контура безопасности Российской Федерации и Республики Южная Осетия вы вступаете в ряды вооруженных сил, славных вооруженных сил Российской Федерации, победоносных вооруженных сил, вооруженные силы, которые помогли Южной Осетии в самые тяжелые исторические периоды. Именно в те вооруженные силы, которые в 2008 году привели агрессора к миру. Именно те вооруженные силы, где с гордостью и честью служили наши с вами предки. Именно те вооруженные силы, где служили Исса Плиев, Хаджумар Мамсуров, где стали героями Советского Союза Чочиев, Коблов. И я уверен, что мы о вас, о вашей службе, правильной, хорошей, добросовестной, еще не раз услышим от командования 4-й военной базы и от руководства Министерства обороны Российской Федерации. Булкъон Евгений Телешев та ӕфсӕддонтӕм ӕрсидт ӕмӕ банысан кодта, сӕ разы кӕй лӕууы стыр хӕс бахъуыд рӕстӕджы уыдон фыццаджыдӕр хъуамӕ хъахъхъӕной паддзахады интерестӕ, стӕй кадимӕ хизой сӕ разы лӕууӕг ныхдурты сӕрты. Перед всеми военнослужащими Российской Федерации стоит первостепенная задача в любую минуту встать на защиту государственных интересов. Именно для этой священной цели вы должны овладеть теми знаниями и умениями, которые будут вам прививаться в процессе боевой учебы. Перед вами лежит множество испытаний. Ведь овладение военным мастерством – нелегкая, кропотливая задача. Ввиду этого хочу пожелать каждому военнослужащему нашей гвардейской базе здоровья и успехов в службе. Достойно показать себя во время выполнения учебно, учебно-боевых, ну а также и боевых задач. Пусть каждый из вас с честью несет гордое звание гвардейца, воина 4-й гвардейской военной базы. Ӕфсӕддонтӕ арфӕйы ныхӕстӕ загътой сӕ ныййарджытӕ дӕр, уыдон дӕр абон фӕуазӕг сты цытджын ардбахӕрды церемонимӕ. Цоциты Фатимӕ, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Президент Бибылты Анатоли ма фӕуазӕг Дзауы районы уӕрӕсейаг цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы дӕлхаймӕ ӕмӕ сын раарфӕ кодта ӕфсӕддон хайы сырӕзты боны цытӕн. Йӕ раныхасы президент банысан кодта, нӕ бӕстӕ хъахъхъӕныны хъуыддаджы уыдоны егъау нысаниуӕг. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг загъта, ныфсӕй кӕй ис, ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕ дарддӕр дӕр цытимӕ кӕй ӕххӕст кӕндзысты сӕ разылӕууӕг хӕстӕ, ӕмӕ къорд хӕстоны схорзӕхджын кодта майдантӕ ӕмӕ кады грамотатӕй. Сержанты, старшины, прапорщики, офицеры, еще раз поздравляю с вашим праздником. Уверен, что вы дальше достойно будете выполнять ваши воинские обязанности. И знайте, что вы являетесь гарантом безопасности Республики Южная Осетия. За это вам огромное спасибо. С праздником! Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Сидынц ӕххуысмӕ, фӕлӕ сӕм хъусдарӕг нӕй. Дӕргъвӕтин рӕстӕджы Соситы бинонтӕ цӕрынц бынтон ӕдзӕллаг уавӕрты. Бахатыдысты алы инстанцимӕ дӕр, фӕлӕ ныфсытӕй дарддӕр сын хъуыддаг ничи аразы. Сӕ тыхст уавӕр сын бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ дӕр. Цоциты Димитр цӕры нӕ горӕты революцийы уынгыл. Растдӕр зӕгъгӕ та цард цалынмӕ йӕ хӕдзар цӕрынӕн бӕззыд, уӕдмӕ. Ныр уый ахӕм ӕдзӕллаг уавӕрмӕ ӕрцыд, ӕмӕ дзы тӕссаг у ӕрмӕст цӕрынӕн нӕ, фӕлӕ мидӕмӕ бахизынӕн дӕр. Уымӕ гӕсгӕ Димитр йӕ инвалид чызгимӕ бирӕ рӕстӕг цӕры йӕхиуӕттӕм. Хӕдзары хицау йӕхӕдӕг у Венгрийы хӕсты ветеран. Уым цы цӕфтӕ райста, уыдонӕй ӕркодтой сахъатмӕ. Махӕ кӕд исчи къамис ӕрбарвитӕд нӕ, кӕд зӕгъой сӕрджын ӕмӕ чи сӕрджын. Кӕннод чи куыд бахӕгӕй уынут мӕн ӕмӕ хисастӕй нӕ, уӕлӕ ныккалди, уӕлӕ ес саразун ис ӕмӕ сӕрон дард. Димитр ивгъуыдта сӕ ӕххуысмӕ кӕмӕ нӕ бахатыд, ахӕм инстанцимӕ бӕрнон хицауады кусӕг нал баззад, фӕлӕ сын иунӕг баххуысгӕнӕг дӕр нӕ разынд. Амӕй размӕ сӕм уыдысты нӕ парламенты депутаттӕ дӕр. Федтой бинонты тыхст уавӕр ӕмӕ сын ныфсытӕ бӕргӕ бавӕрдтой, фӕлӕ уыдонӕн дӕр сӕ бон не ссис баххуыс кӕнын. Афтӕмӕй фыд ӕмӕ чызг ныр цалдӕр азы утӕхсӕн кӕнынц кӕйдӕр къуымты, ӕндӕр кӕдӕм фӕцӕуой, уый сын нӕй. Ерын хатын нӕ, мӕ кадгӕнӕн ивӕд мӕнӕ схӕджорон исты хус кӕнын. Ахӕгӕ минут состани. Нӕ республикӕйы фӕстаг аз бирӕ ног хӕдзӕрттӕ арӕзт ӕрцыд. Дӕсгай хӕдзӕрттӕн та раивтой сӕ агъуыстытӕ ӕмӕ ацы хӕрзиуӕгон хъуыддаг дарддӕр кӕны. Йӕ пырх хӕдзар дӕс азы кӕлӕддзагӕй кӕмӕн лӕууыд, уыдонӕй фӕстаг азты ӕрӕвнӕлдтой сӕ хӕдзӕртты арӕзтадмӕ ӕмӕ сӕ фылдӕр сты фӕуынхъус. Ӕмӕ та Цоциты бинонты дӕр ныфс бацыдис, нӕ хицауад уыдон дӕр кӕй нӕ ферох кӕндзӕнис ӕмӕ сын сӕ хӕдзар кӕй сцалцӕг кӕндзысты, уымӕй. Четкоты Регина, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Патриотикон проектӕй дарддӕр ма куыст цӕудзӕнис алыгъуызон культурон ӕмӕ политикон фӕдыздӕхӕнты дӕр, банысан ӕрцыд нӕ делегаци ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕйы фӕсивӕды минӕвӕрттӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Форумы фӕлгӕтты ма дыууӕ бӕстӕты фӕсивӕдон организациты уӕнгтӕ цы фарстытыл уынаффӕ кодтой, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Гуттаты Аленӕ ӕрмӕг. Оренбурджы ма нӕ делегацийы минӕвӕрттӕ, цыран уагъд цыд ӕхсӕнадӕмон ахуырадон фӕсивӕдон форум Евразия 2008 фембӕлдысты Донецкы Адӕмон Республикӕйы фӕсивӕды минӕвӕрттимӕ. Республикӕ Хуссар Ирыстоны фӕсивӕдон змӕлд Иугонд Аланийы минӕвӕрттӕ мӕссӕлӕй ныхӕстӕ загътой уыдонӕн сӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы амӕлӕты тыххӕй. Фембӕлды сӕйраджыдӕр дзырд цыд ӕмгуысткӕнынады фарстыты фӕдыл. Донецкы Адӕмон Республикӕйы ӕхсӕнадон организаци Ӕвзонг республикӕйы Къухдариуӕггӕнӕг Виктор Тормоз банысан кодта, кӕй сӕм ис сӕрмагонд проекттӕ, кӕцыты сыххӕст кӕныныл нӕ дыууӕ республикӕты минӕвӕрттӕ кусдзысты иумӕ. Республики, к сожалению, застали в современном мире боевые действия. Где-то они уже закончились, у нас они еще нет. Но, тем не менее, все мы надеемся, что мы пройдем этот путь. И одним из самых важных факторов является работа с молодежью посредством наших проектов. Это будут и Дни Победы, это и проекты по почтению памяти погибших защитников республик там и там. Начнем с минимального, будем маленькими шагами двигаться к нашей плодотворной дружбе и сотрудничеству. Фембӕлды рӕстӕджы банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон сӕрибар цардмӕ цыд дӕргъвӕтин рӕстӕг, бирӕ тугкалд ӕрцыд, бирӕ зындзинӕдтӕ бавзӕрстам, фӕлӕ абон стӕм хӕдбар паддзахад ӕмӕ нӕ делегацийы минӕвӕртты бафӕндыд, цӕмӕй Донецкы Адӕмон Республикӕйы адӕм дӕр фӕлӕууой фидар ӕмӕ уӕд сӕ нысан сӕ къухты бафтдзӕнис. Патриотикон проектӕй дарддӕр ма куыст цӕудзӕн алыхуызон культурон ӕмӕ политикон фӕдыздӕхтыты дӕр. Сюда мы привезли проекты, на самом деле, кадрового резерва, но в связи с тем, что на данном форуме у нас, ну, участвуют в большинстве это граждане Российской Федерации, мы для себя почерпываем опыт по их реализации, подготовке для сдачи защиты грантов. Думаю, в следующем году, возможно, мы уже будем защищать свои проекты. Виктор Тормоз ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Донецкы Адӕмон Республикӕйы фӕсивӕдӕн ис ӕппӕт фадӕттӕ дӕр, цӕмӕй сӕхиуыл кусой ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр фӕдыздӕхӕнты ӕмӕ ӕмгуыст кӕной нӕ республикӕйы фӕсивӕдимӕ. Уыдтаты Алена, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы ветеранты советы уынаффӕмӕ гӕсгӕ Ручъы хъӕуы арӕзт цӕуы цырт ацы хъӕуӕй Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕстӕй чи нал сыздӕхт, уыцы хъайтарты номыл. Монумент арӕзт цӕуы Мегафон Южная Осетия генералон директор Роман Коврыгайы ӕххуысӕй. Цырт цы бынаты ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн, уырдӕм ӕрбамбырд сты хъӕубӕсты цӕрджытӕ ӕмӕ йын цалынмӕ бындур нӕ ныккалдтой, уӕдмӕ ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ скуывтой ӕмӕ сӕ рухс нӕмттӕ ссардтой, кӕй номыл арӕзт цӕуы, уыцы хъайтартӕн. Аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй цырт арӕзт фӕуыдзӕн фидӕн аз фарастӕм маймӕ. Ардӕм чи нӕ рыздӕхтис, ацы дзӕбӕх бынатмӕ, уыдонӕн цӕмӕй сӕ ном Сӕфт ма уа ӕмӕ арӕзт ӕрцӕуа ахӕм цырт. Мӕнӕн мӕ къухы ис уыцы мӕгуыр адӕмы список. Фӕндзай иу адӕймаджы. Фӕлӕ уый нырма хӕс нӕу ацы список. Ис ахӕмтӕ, кӕцытӕ кӕм фӕзиан сты, уый дӕр нӕу бӕрӕг. Ахӕм мӕ фарсмӕ чи рбалӕууыди, уый у сӕ иу Мегафон Хуссар Ирыстоны генералон директор Коврига Роман. Уый мын загъта, ныфс бавӕрдта, зӕгъгӕ, дам-иу цыртӕн нӕ сремонтгӕнгӕ нӕй. Ӕз ӕй сараздзӕн мӕхи фӕрӕзтӕй. Ӕндӕр хъуыды нӕ фӕзынди афтӕ, мӕнӕ Плиты Гацыр дӕр хацыран уыди, бынат куы взӕрстам, уӕд. Зӕгъгӕ, Плиты Мартайӕн, дам, хацыран куы сӕвӕриккам цырт, хацы мӕгуыр адӕмы фарсмӕ. Уыдон дам иумӕ кӕд Марта нӕ уыдис, уартӕ фронты хӕсты хайад нӕ иста, уӕддӕр ардыгӕй стыр ӕххуыс цыдис, хуым чи хӕцыдис, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хорз уаид уыцы хъуыддаг. Ахӕм уроктӕ ӕмӕ мадзӕлттӕ ахъаз сты рӕзгӕ фӕлтӕры ахуыр-хъомыладон процессӕн. Дзауы районы скъолаты ахуырдзаутӕ сӕ ахуыргӕнджытимӕ бацӕттӕ кодтой цымыдисон мадзал. Ӕрдзырдтой нӕ адӕмы хуыздӕр традициты тыххӕй, бацӕттӕ кодтой ирон къӕбицтӕ дӕр. Сывӕллӕтты арӕхстдзинадӕй райгондӕй баззадысты ӕрӕмбырдуӕвджытӕ се ппӕт дӕр. Дзауы районы астӕуккаг скъолайы ногдзаутӕн историйы ахуыргӕнӕг Хъоцыты Роза ӕмӕ сывӕллӕтты хӕдзары ахуыргӕнджытӕ ауагътой урок гом арвы бын. Урокы темӕ уыд Гуфтайы хиды истори. 2019 азы ацы хиды арӕзтадыл хӕст кӕны 90 азы. Ахуыргӕнджытӕ ӕрдзырдтой хиды вазыгджын хӕстыл стӕй цы ахсджиаг бынат ахсы не хсӕнады царды. Сывӕллӕттӕ тынг цымыдисӕй хъуыстой ахуыргӕнджытӕм, лӕвӕрдтой сӕм фарстытӕ дӕр. Хъоцыты Роза нын куыд загъта, афтӕмӕй ахӕм уроктӕ дарддӕр дӕр уагъд цӕудзысты, цӕмӕй сывӕллӕттӕ хуыздӕр зонгӕ кӕной Ирыстоны иу рӕсугъддӕр бынӕттимӕ. Скъолайы сарӕзтам нывӕзт, кӕсыронмӕ бахастам тынг бирӕ мадзалтӕ. Иу мадзал нын уыдис мӕнӕ абоны мадзал. Ауагътам урок Гомарвы бынмӕ равзӕрстам нӕ рӕсугъддӕр бынӕттӕй иу Гуфтайы зӕронд хид. Нӕхӕдӕг си истори зыдтам, ӕви сын разырдтам, куыд арӕзт ӕрцыди цасы хид, ӕви. Зӕгъы сывӕллӕтты галан хӕй фӕрсы, машина дӕр нын уыдоны самал кодтой, немӕ рацыдис товарищты раста, тынг цымыдисон лекци сын бафарста йӕхӕдӕг. Мӕ сывӕллӕттӕ тынг довольны баззадысты. Афтӕ ма Дзауы скъола-интернат бацӕттӕ кодта фӕззыгон мадзал дӕр. Ахуырдзаутӕ адих сты ӕртӕ къордыл, кӕстӕр кълӕстӕ, астӕуккаг ӕмӕ хистӕр. Сарӕзтой ирон хӕринӕгтӕ, ӕхстой фат ӕмӕ ӕрдынӕй, ӕрдзырдтой ирон адӕмы традициты тыххӕй. Алы къӕбиц дӕр тырныдта йӕхи хуыздӕр равдисынмӕ, мадзал рауад цымыдисон ӕмӕ аив. Хорз тӕлмӕнтӕ ӕмӕ цины ӕнкъарӕнтӕ сывзӕрын кодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕм се ппӕтмӕ дӕр. Мадзалмӕ фӕуазӕг сты Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Магкоты Уырызмӕг ӕмӕ администрацийы минӕвӕрттӕ. Уыдон бузныг ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ загътой мадзалы организатортӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕн. Тынг бӕрзондынан дынджыр бузныг ӕвсы ӕгъдауы дарддӕр кӕй кӕнут, мӕ ноджыдӕр цы рӕсугъд кӕнат, аёмондын дунейскӕнӕг Хуыцау балӕвар кӕнӕд. Банысан ма рцыд, ахӕм мадзӕлттӕ стыр ахъаз кӕй сты рӕзгӕ фӕлтӕры ахуыр-хъомыладон процессы. Уыдон хъуамӕ зоной сӕ фыдӕлты истори, традицитӕ, стӕй сӕ райгуырӕн бӕстӕ алы къуым дӕр. Кӕронбӕттӕны скъолайы кӕрты арӕзт ӕрцыд хъазт. Цотиты Фатимӕ, Тедеты Ляна, Бететы Лариса, информаци рауагъд абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Горӕты спортивон скъолайы уагъд ӕрцыдысты ӕрвылазон ерыстӕ армспортӕй фӕсивӕды хсӕн. Хӕцы исынц куыд лӕппутӕ, афтӕ чызджытӕ дӕр. Уыдон ӕрвылаз дӕр сорганизаци кӕны горӕты администрацийы фӕсивӕд ӕмӕ спорты управлени. Ерыстӕ уагъд цӕуынц ныр фӕндзӕм хатт ӕмӕ ацы аз ӕрӕмныхгонд ӕрцыдысты республикӕйы расидыны бонмӕ. Ерысты командон хыгъды фыццаг бынат бацахста дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы командӕ, дыккаг бынатыл ацыд фӕндзӕм скъоламӕ, ӕртыккаг бынат та бацахста 12-ӕм скъола. Ащаджы тынг бирӕ участник чызджыты хсӕн, ӕртӕ лӕппуты хсӕн дӕр. Азӕй азмӕ фылдӕр участниктӕ вӕййы, тынг джиах турнир у, тынг интересный, сывӕллӕттӕ сӕхи бацӕттӕ кӕнын байдайынц. Сӕ ахуыргӕнджытимӕ иумӕ. Тынг джӕхт турнир у. Тынг популярный у нӕ республикӕйы ацы вид спорта. Куыд чызджыты хсӕн, афтӕ лӕппуты хсӕн. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм доныртыккӕгӕм сентябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 23, ӕхсӕвы 12 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 23, ӕхсӕвы 11 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 23, ӕхсӕвы 13 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕмал нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.